sie fajnie siedzi. Je, ôto flaszka stoi. Zimnyj wōdki, o nic. Nic to niy. No ja, to ale kożdy poradzi wybierzeć, jak jŏ tak daleko ta flaszka. Dōm sie jōm tu ganc u siebie, abych jōm w tym dotyku. A dzie prosi. No, to je sie mało. No i co? Nic to. Ganc nic to ze mnōm niy robi. Niy, tak mioł silnōm. Rany boski, jak mioł silnōm wolã. Ôdebrym. Ôdebrym, a przi ôdebrzytej flaszce, blisko dotyku, to ciepło bydzie. No i co? Nic. Ganc nic to ze mnōm niy robi. Ha, gazeta. Gazeta. Jŏ sie siedzim, czytōm. No to flaszka stoi we mie. Fajnyj, zimnyj gorzołki. No i o, nic. Ganc nic to ze mnōm niy robi. Niy, silnŏ wola. Ja, takõ silnõ wolã to sie niy da mienić. Jasne. Ale prawym twardzielym sie pokŏżym, jak se nalejym. Jak se nalejym, postawim wedle siebie, a niy wypijym. Ale tak mało niy. Ja, tōm wiynkszōm. A niych sie tam działo na mie jako chce. Tak. Ach, teroz moc dobrze wiym, jak gorzołka szmakuje, widzym, czujym, a jŏ nic. Nic to ze mnōm niy robi. Ale że mōm silnõ wolã, ludzie, jak mōm silnõ wolã. A teroz to je test. Teroz to je test. Nalejym. A wiyncyj sie nalejym. No i co? I nic. Ganc nic to ze mnōm niy robi. Ach, tak sie fajnie siedzi, a mie niy ma. Oj, nic. Ale że mōm silnõ wolã, ja, to moja silnŏ wola mi niy pozwoli sie ani dotknōńć tyj gorzołki. Ja, gazeta, świynty spokōj, czyste sumiynie, a moja silnŏ wola. No ale to sie by przeca za takõ silnõ wolã płaciło, niy?